Demaderhol tudu Degmermad e bars mehegin, me Timothée, Timlipus, voilà zo skrivet war an davangeur, ke giner e ma micher, hag hiarie ma han da ginnik der ar ekipe a zo tom ouz ma halon, hag a zo ini ar pesto, pesto diwar Petra, diwar louzou gouez. Neuze, blant da Petra, ober ur pesto gant louzou gouez. Meur abek a zo. Abek kenta. Ce zo un digare vrao devant d'ober un tampon menarden bar jardin, d'ober un tamm tro e bar zarhoat, pe de mont war bord ar mo, a da welet peta a haler kutul a dibi war l'air. An eil abek. Ze zo un digare vrao ie d'ober ur pesto gant traoalouit basilik. Boazedon d'ober gant ar basilik, me moien zo ober gant louzou all evel just. An trede abek, ze zo ur ekipe marad mat a war. Neus kedem deus kalz a ozenou evit ober ur pesto. Pe vare abek ar pesto a zo ur ekipe a zo zimpl en ober neus kedem deus kalz a zafar. Ur blanken, ur gontel, flastrerez, gwellari bremaik, hag a hendal pemvet abek ne bat ket gwell bell en ober, pem pe 10 minuten, amat pel zo prest eo ar pesto da debi. A Petra e vo laket e barz ar pesto neuze. A louzaouen avek avet ar muiañ peupler a zo al linat. Neuze, linat a vo laket. A hendal e vo laket louzaouen hal a zo avek avet l'air emañ o chom war bord ar mor, hag a zo anvet skawar pe krist marin en galek. Diskouelz a ran der, hop, gant ar zoom, gise e hellit gwelet un tammig gwellor, hag a hendal a louzaouen boutin treie hag a zo kinien gouez, neuze ar hinenze a zo anvet kinien tri hornek, hag boutin kenan eo. A daouz da vezañ e miz du avez kavet c'hoaz. Setu, ma peusket ur jardin, ma peusket un digare da vont da gutul, galred ie implijout delioù perisil, hag avek kavet ezet ur. Setu, a hendal eo implijet greun troeol, hop, gwelarit, e plas greun troeol e c'hellit implijout a la mandez, e c'hellit implijout ie penonz ar freuz bihan ar gwe pin, me un tammig keror eo, greun troeol a zo marad mat, a hendal holen, me a ra gant holen glas, malet, gise marad mator ie hag un holen a galite eo sanset. Lakaat e vo ie eoul olivez, eoul olivez bio kemen a gober, a lakaat e vo un daken citron sie, setu, evit an ozen. Ma bremañ, da geñver un dafar, implijet e vo ur gontel, implijet e vo ur blanken koat, implijet e vo ur flastrerez, me ne keret, gal a rer ober nemet gant ar blanken goat hag gant ar gontel, hag ur pod gwer, evit lakaat ar pesto e barz. Hag ie ur bilik lostek evit krazan ar greun troeol. Setu. Tandei a bremañ graet e vo ar pesto. Pas en kenta, rede pep tro e rit un drabennak e mosse, gweriekad neus nemet delioù linat. A weljou e pad me war o kutul a zo bet mesket gant delioù all, setu. Neuze ar wej ar zur neus nemet delioù linat a
neus ket an prevanet a oejou ez eus an prevanet bihan a zo koachat dindan un delien, setu. Pa vezer sur, hop, laker ze e bar ar volan, hag evo gret ie gant an delioù skawar. Memestra, a oajor sur, hop, laket evez e barz ur volan, a bremañ evo neteet a louzout dindan an dour. Neuze evo gret ar strinkadenn d'an delioù linat, hop. Hop, amade arabad mon rebel gantir, zo nemet evit zerhonet. Bremañ evez krazet greun troeol war billig lostek, e-pad ur vunuten pezioù, paz muioc'h a hendal vefoin re gras, a gwalarit pa vein rouzet un tamm, a pa ve c'hwez greun krazet, hop, setu ze adalv e poen la an tamm. Setu, made. Kent an pazan bremañ evo trohet kemen louzou tro a tro, evit lakad e barz ar pod. Setu. Neus kedem trohan a ne re vunut, dre ma vo flastret war l'er gant ar flastrerez, gant ar mekanik. Hop, setu. A linat a oejou a flem a bitch un tammek, neuze evit trohan delioù linat galarer lakad manegou, me gwalarit dre forzh trohan delioù linat na vez ket poankin. Ma peus pasiantet, ma peus amzer, galarer ie trohan nemet gant ar gontel, a setu. Ma peus ket tredan ie, ne beud a dud ne deus ket tredan, me c'hoar vezout a a oejou a neuze ur blanket goad hag ar gontel a vefe trawar. Setu. Neuze laket zo bet an delioù linat, an delioù kinetreurnek hag an delioù skawar, a bremañ vo laket peurest an ozennoù. Dalarede greun troeol krazet, neus ket ur c'hemmentad resis, ul loyat vras, lakomp, war l'er ur meudat holen, hop, war l'er un daket jug citrons, galarer ober gant citrons gwir, hag eoul olivez. Memestra evit an eoul olivez, meus ket ur c'hemmentad resis, met peurvian e lakan da nebeuta un drederen deus ar pod. War l'er, ze zo diouz ar stum da besto o peus ran da gaout, da larede pa ve laket nebeutor eoul e ve tewar e ve stankor ar pesto, ma lakit muioc'h a eoul e vo dorekor, anat. Setu ar yeux ar poen flastran ar pesto. Neuze, amañ galaran paouez, pe kendehel, ze zo ur wech c'hoaz diouz an diseur o peus ran da gaout, amañ dinme eo trawar, da larede beouzon tammou delioù c'hoaz, a tammou greun da chokad a ze a bliji. Setu. Neuze made vese. Setu, goued ar pesto, poen braz, bremañ, tañva ar pez, mem gouet
gant un tamm bara mat, un tamm bara gwiniz du da skouer, hag a zo ul lip ebaoe. Setu ledet war un tamm bara a prezo war non da danva. Wow. Ur pesto vel zo glet. Ah, vraiment? Ah, gret emeuj un hummus gant pis sizez der galarit e sa ober. Hummus pis sizez gant pesto a zo gwell ar c'hoaz. Setu d'ur da Paris a d'ober o pesto. Fenomenal!